Considera nudar arquitetu no alicerse, baluta libertação Timor-Leste, comité 12 de novembro condena. Pedro Aparicio nebehalo ataca pessoal família niang Basanana Gusmão no José Ramos Horta. Presidente comité 12 de novembro, Gregorio Saldanha Moris, lamenta lo so Pedro Aparicio nebe lakong ona ni ética, laia moral no laia respeito, ba líder bot na sao rua niang ne. Condena. Não lá concorda com a halo que lá ia respeito, lá ia moral, ou lá ia ética, a senhora Mambó, a senhora Guzmão, o doutor Ramos Horta e a privacidade da vida familiar. Líder nacional da Enruané, lá merece um tratamento injusto no Né, também se a considera mudar arquiteto, no alicerce da luta da libertação nacional, a senhora ocupação militar indonésia durante o final do governo Senado. Nudar povo Timor-Leste tinggi agradece ba luta líder nasional Sira nebese Moris to Ohin Lorong hodi continua luta ba desenvolvimento nasional no hasai povo husi terus no susar. Timor-Leste surti biak tambah meski militar Indonesia Sira oho ona Timor Barat koni líder Sira mabe maro maksi popa no koberang na fatin ba líder materi Sira ne kudi luta na fatin atu liberta povo Timor-Leste husi tiak no mutu. Kita bela diferente ya Hanoi, diferente ya konsep no program sia, tambah demokrasia, tapi kita bela diferente juga Timor Leste. Nudar organisasi resistensi Juventud ini yang nebe luta mos bali libertasaun nasional di husi asaun 12 November nebe hamate vida Juventud Barak nebe hakarak nasaun ne ukun rasikan komite 12 November alerta ba politiku nain sira atau respeta leader nasional sira. Tambah sira mak patrimonio Estado nian lolos maski diferensia hanuing no politika ba konseptu desenvolvimento nasional. Fidelio dos Santos, Leonito de Fátima, VIP TV.